Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ni kito wak episod 2. Yo jadi pakai baju tido hari ni. Hari ni keno tido hari ni. Nok tido ko aku keno pesek ko, ha. Itu kito keno tengok selepah ini. Sabar. Okey, assalamualaikum. Hari ni kito nok wak episod keduo lah. Drama Spotel 2003. Kisoh dio secaro ringkahnyo, Asih ado bini, bini dio sakik. Bini Asih ni sakik meh. Jadi bini Asih sakik, dio pun nok jugok, apo, bini hok sega molek, nok hok jago dio gapo. Jadi dio carilah perempue simpane. Ha, ni bare ni bare England eh. Kalu Mat Saleh dio mari ko Malaysia, dio bawok gani, dio rati besika. Dio rati besika, lepah tu dio duk tersebah kat, dio pege gani lah. Ha, ni bare England ni. Yo, video gapo ni? Video TV. Video TV, ha, video TV. Video television, ha. Ha, video television. Spotel ni. Ha? Ni Spotel ni. Ado ni belake tabe. Tapi mace Spotel lah. Eh? Apo Spotel apo ni hok sosing tu? Ha, ni. Ha, video TV ni. Ha, gitu ni. Ni Spotel ni ado 7-8 hari beli kostum ni deh. Ni deh. Yo Spotel. Spotel 7-8 hari tubik cerito yo ni deh. Ni. Ni. Tubik ni deh. Tubik cerito yo deh. 7-8 hari deh. Tak tahu ko. Tak supo sebelum supo Astro apo tu lamo deh. Oh, ni beta yo. 7-8 hari tubik. Tapi di IG tubik dah maso berlakon ni, maso ni IG eh. Gapo panggil? Ado telefon IG tu. Oh, panggil IG. Tak tahu. Ha, tubik dah maso demo wak filem. Oh, tu maso belake tabe gambar gitu yo. Dah maso berlakon wak filem ke, tubik ado telefon IG, di IG. Tak ado IG mano yo. Kawin. Oh. IG siapo, eh? Ado ore kat umoh kito ni. Budok tu. IG tu gapo singkate untuk gapo IG tu? Tak tahu. Gapo dio IG gapo, telefon dio. Kawe tengok demo dio tu. Atau tanggo kawe gapo. Telefon dio. Ado. Takut bendo tu sampai tak tahu, takut telefon dio ko maha. Tak tahu. Takut telefon dio ko maha ni. Oh, yo. Oh, tak tahu. Ah, tubik lalu. Cepat. Tubik, tubik. Maso berlakon tapi cerito tu, cerito tak tubik lagi. Yo, Saitan ni. Perjanjie Saitan. Siapo? Ai Martino ni. Ai Martino ni, yo belah pintu ke? Perjanjie Saitan. Ado cerito dio. Dulu, maso dulu. Oh. Ha, dio ado. Cerito dio, meh. Perjanjie Saitan. Ha, Perjanjie Saitan. Cerito dio. Dio ni, dio ni, namo dio ni ni. Ore berlakon ni. Ai Martino ni dak artis baru. Ni, dio ni, hok kecek ni, eh. Ai Martino. Oh, namo dio hok ni, Tino apo ore panggil ni. Oh. Dio berlakon Perjanjie Saitan. Ai si Seng ni. Oh, dio tu yo ado. Ai Martino tu? Ado CD dio ni. CD dio. Martino. Yo ni anok. Okey. Yo anok Asih ngan Awi. Ah, anok Awi. Oh. Arwi. Oh. Samo Ui. Oh. Ni sorry ni, minta maaf banyak lah. Mulo ni mak mari ubat lah tu, ore. Mano, oh, tu ubat tu. Lepah tu bual lah ngan Awi ngan apo lah. Okey. Lepah tu Asih kelik. Asih kelik tu, abe baik lah. Balik rumoh. Tanyo ore kijo tu mano berado semuo. Lepah tu Asih pulok tanyo Awi lagu mano. Sihat ko? Keno gapo ni? Sakik ni. Sakik lah. Napok tok nyawo, tok pesen. Keno gapo? Sayo sakik dado. Oh, sakik dado? Oh, tok gi klinik? Gi doh ni ngan you. Oh, gi doh ngan you. Ha. Oh, adik? Adik wak gi, adik duk kijo. Eh, abang. Oh, abang. Sorry, sayang. Duo sayang. Sorry, Mama. Tapi adik saya kata apa? Ni, oh ya. Tak apolah, mato ganti. Mato ganti. Nak ke tunggu dulu tadi. Tak jadi doktor. Hah? Tak jadi doktor. Hah? Boleh. Boleh. Bunyi. Tak boleh nak bunyi mana. Memang tak bunyi. Tak bunyi tak. Tak, cek dio. Dah, cek ngan kau ni lah. Yolah. Cek dio nok tahu sakik-sakik gapo. Ya. Lepah tu, lepah Pok Ota cek tu, Ni, yo nok mati. Yalah. 50, 60 lah. Apo saya gitu lah. Lepah tu, yo nok mati tu. Tapi Pok Ta tok oyak depe dio, yo nok mati. Jange, jange, jange. Pok Ta ajuk ni tok laki dio. Ni tok laki dio. Ni, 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 ni. Ni anok dio. Pok Ta ajuk tok laki dio nge anok dio. Kecek lah ni. Tak leh dio tengok. Tak leh. Mari naik penyakit tu. Dah saya tahu dah, tak royak dah. Okey, okey. Dah cek saya tahu. Tarik nafas, tarik nafas. Tarik nafas lagu mano? Nak nafas dio, ya, gitu. Kau 40, 40. Eh, 50, 50. No. 51 dah. Ha. Tinggal ni. Ha, 55 tak tahu tu. Ha. Maknonyo kalu duit bek woh lembu tu, kito belanjo ateh lah. Ado cari rutin tau. Ha, gitu. Kito wi denge kasih sayo. Ha. Tapi keno pego dio tu. Oh, keno pego. Sabar, 2-3 hari lah, tu cari 2-3 hari. 2-3 hari. Ha, 2-3 hari. Ha. Lamo agak kan ni? 2-3 hari. 2-3 hari. 3 hari lah, 3 hari. Tak lamo. Tak lamo tu. Tidok demo puah si, bini demo sakit, tapi satu, duo, tigo. Tidok demo puah si, bini demo sakit si. Kan dok? Nok ko tok si? Si. Nok. Nok kito cari. Ha, cari. Pah tu kelik, tumbuk sirih dio, kito ajak dah. Tumbuk dio, samo-samo dio. Pah tu dale esok ke tu, berduo hari rutin dio tu. Tok lamo mati ya. Dah, namo gapo? Tanyo doktor ni, namo dio. Nok wi dio ni. Namo gapo namo? Namo Sheila ko, Era ko? Ani, Ani. Eh? Ani. Ani? Ha. Oh. Gapo ko ni? Yo, ado TB buleh masuk, ado bloating buleh masuk, ado berito buleh masuk tu. Dio buleh masuk belako tu. Tapi tok si lah. Masuk ko ni kan nak pilih kito tu, ado ko ni tu. Banyak. Nggih. Banyak pilih. Luar negaro? Oh. Cari payung itu. Jatuh lepuk-lepuk jatuh bawah. Jatuh sikit tak apalah. Weh. Satu, okey dah. You, lepas tu you. You, you, you. Ni, aduh. Mak dia panggil mak ke? Mak ni, tengok. Ayuh rutin orang, abah rutin orang ke buat ni. Ayuh ke sawi. Kau mak. Kau tak jumpa kira, no? Oh, doktor dia buat kira. Ha? Doktor dia buat kira. Doktor, doktor. Ai, kito lah ko. Ai, payung lah. Macam tu lah ko. You, sini. Mak, mak atas ni. Mak ni, mak ni waktu sini dah. Waktu sini. Apa taruh sini? Apa taruh sini ko, baru kita sini, sini. Dah. Waktu tu, mak. Itu ni tangan kiri dia. Mak, dia tengok ni. Ha. Masih jalan dulu lah. Ha. Patah. Jangan jauh pula deh. Doktor, doktor, doktor. Hati dah muna, muna pegang segar ko. Tanya paling. Tak apalah. Aku ada ubat, aku ada ketua Haji Mukhtar ni. Gini, gini. Betul ni. Ha, sama dia ada betul ni, pasal dia buat nanti. Yang aku sama dia ni. Mu dak gi. Dia dengan anak dia, dia gi, mu dak gi. Nak boleh kau jawab lain. Tak cakap tu, pada mana? Datang, ha. Ibarat kato nok mati gitu doh, apo nak mampu, nyato babi. Nyato hok ni, kaki pak dio boleh kaki mati. Kamu ni tidok Islam lagi. Ngucap cakap lagu ni. Kamu dah sihat? Tak apa dah. Anak dia ada, anak dia jaga dia, mak dia tu. Aku tak menjaga dah, aku nak balik. Tak apa dah. Aku nak pergi. Aku nak pergi dah. Pergi dah. Dakak dio, dakak. Ha? Dakak dio. Ni, rapat, rapat. Guna lama tu. Gini lah. Ambo guna lama. Ambo betul, ambo guna lama dah dio tu nya. Jadi dah macam lagi duduk gitu. Ha. Ikan dia mutasi, biar potai lagu dio. Lagu dio, aku ni ada. Mati bilo aku, kalu mati molek, boleh masuk syurga. Kalu mati dak molek, masuk api neraka. Ikut yo, cukup amal. Amal cukup. Amal cukup. Kau beda banyak, amal cukup. Tapi mati tu Allah tahu. Dah, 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 dah. Bangun. Bangun. Balik. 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 Kau datang nanti balik. Ini ada dalam rumah. Dua orang hantar. Okey, bereh. Bereh. Anok mari cekek kopok. Kato bini Abi Asin sakit. Oh, sakit. Berapo sakit? Sakit apo? Oh, kencing manis. Kencing manis. Oh, sakit. Sakit dah. Oh, sial tu. Lepas tu tanya nasi. Macam mano tu? Bini mu ado rumah. Mu nak kata lagi? Eh? Baik kau bini mu kena. Pedih. Stop it. Ni ngaca awek kecek ni. Balik, mai balik. Mai balik, mu bangun. Balik. Bangun. Mu tak duduk lah sini, mu nyala. Hari ni habih dah kito buat drama spontan. Drama spontan. Episod 2. Episod 2. So nantikan. So nantikan, kito buat esok pulok. Sambungan esok pulok. Esok sambungan pulok. Sek kito. So stay tuned. Stay tuned. Bye. Warga. Warga. Bye.